Ma mäletan, kui ma Türgi lennujaamas nägin Wuhani lendude aega ja kõik olid nad canceldatud. Tundus ebaoluline ja ei tundunud üldse meid puudutav, et mingi suvaline koht kuskil Hiinas. Aga see tuli aina lähemale ja tekitas väga palju hirmu. Ja siis me pidimegi väga kiiresti meeskonnana tööle asuma. Kohe alguses saadeti ka esmakursuslastele appi hüüdeid siis haiglate ja hooldekodude poolt, et vaja on hooldajaid. 5. veebruaril kiirabi viis Põhja-Eesti regionaalhaiglasse minu ema. Astrupis ehk arteriaalses veres oli hapnik 47. Teda viidi kohe kõrgema etapp intensiivravi osakonda. Mina olen Anni, ma olen anestesioloogia ja intensiivravi eriala arst-resident. Mina olen Anne-Liisa, 6. kursuse arstitudeng. Mina olen Maria, õpin 2. aastat Tartu Tervishoiu Kõrgkoolis. Minu nimi on Mariam. Ma töötan intensiivravi osakonnas õena. Me kartsime nagu patsientide horde, kes tulevad. Me kartsime ise haigestuda. Õnneks neid ei tulnud tookord, aga tuli sügisel. Tulid uued nakatumised, tuli uus laine. Tuli järgmine kevad ja jääb edasi tulema iga järgneva lainega, kuni see epideemia kestab ja kuniks me ühiskonnana ennast kaitsta ei suuda. Kirjutasin siis ise Ida-Viru Keskhaiglasse ja nad küsisid, et kas ma tulen täna või ma saan tulla homme. Nad ei küsinud, et kas ma kõlban, nad uskusid, nad kohe võtsid mind avatult vastu. Nende ainult küsimus oli, et kas ma tulen täna või ma tulen homme. 6 päeva peale ema hospitaliseerimist haiglasse viidi minu vanaema PERH-i. Vanaema analüüsid ja kompuuterpildid ei olnud väga head ja arst valmistas mind kohe ette, et vanaema tagasi koju ei tule. 3 päeva hiljem vanaema jättis meiega kõikidega hüvasti. Et jämedalt iga teine või 3. patsient, keda ma seal osakonnas nägin, nad surid. Nad ei lahkunud elusalt. Ma tegin ilmselt seal hooldekodus olles enda rekordi kiirabisse helistamisega, sest et tihti oli tunne, et mõni inimene lihtsalt ei jaksa enam hingata. Ma õppisin seda, millal minna ruumist välja. Sellepärast, et sa ei jaksa vaadata, kuidas keegi lämbub. Mul vedas, et ma ei näinud ühtegi surma oma tööaja jooksul. Ma ei olnud lihtsalt sellel vahetusel tööl. Ma nägin, kuidas raskelt kulgeva haiguse korral oli haigusest haaratud 90–100% inimese kopsudest. Ehk siis, et hingamisega sai tegeleda ainult 0–10% inimese kopsudest. Ja täiskasvanu inimese kopsumaht oli seega taandunud mõneaastase lapse kopsumahuni, mis tema jaoks ei ole piisav. Nädala aja pärast peale intubatsiooni minu ema vajas trahestoomiat. Analüüsid ei läinud paremaks, kopsupilt ei muutunud. Selle osakonnas selle ravi keskel olles oli selline tunne, et see, mis me teeme, on suhteliselt mõttetu. Et selleks hetkeks, kui meie tulime inimeste ellu seda haigust ravima, oli see võitlus justkui võidetud. Ja sellepärast võib-olla ei leia ka väga palju intensiivraviarste, kes tahaksid sellest kogemusest COVID-haigete ravimisel rääkida. Heal juhul neid jagatakse omakeskis, halvemal juhul need lood kogutakse iseendasse. Ja ma ei käinudki selle kuu jooksul oma kodust väljas, ma käisin ainult tööl ja kodus. Ma olin 2 varianti oli minust, kas ma olen tööl õnnetu ja kurb või ma olen kodus õnnetu ja kurb. Mul ei olnud mitte midagi öelda. Mul ei olnud mitte midagi öelda ka lähedastele ega sõpradele. Ma tegin iseendaga sellel samal õhtul lubaduse, et kuni töölepingu lõppemiseni, kuniks ma olen sealt täielikult ära saanud, ma ei räägi mitte kellelegi, mida ma töö juures teen või ma ei räägi
mis mured mind valdavad töö juures või kas mõni ütlus jäi mul nii äärmiselt, nii jubedalt kummitama, et ma ei saa seda oma peast ära, ma lihtsalt ei saanud rääkida, sest et ma teadsin, et kui ma rääkima hakkan, siis ma jäängi rääkima ja ma nutan järgmised 2 tundi ja see lihtsalt, ma pigem hoian seda enda sees, kui räägin. See tundus hetkel kõige rohkem mind kaitsvat. Tegelikult mu eriala ei ole covidoloogia, vaid mu eesmärk on ikkagi saada eriarstiks, intensiivraviarstiks ja anestesioloogiks. Covid aja arstresidendid ja ka tudengid jäävad praegu ilma sellest normaalsest haridusest, et aidata Eesti ühiskonda sellest kriisist väljuda. Ja see kindlasti jätab oma jälje tulevaste patsientide ravisse. Ma olen alati arvanud, et me saame teadmised kaasa ja sa tunned kõik ära. Või et sul on ikkagi need teadmised, millele toetuda. Aga korraga olid seminarid kodus. Pool aastat õppimist ei andnud meile valmidust olla eakatele sõber, psühholoog, hooldaja, kõik ühes. Et see oli väga-väga palju. Ma ei ole kindel, kas ma oskan korralikku aordistenoosi ära tunda. Minu sisehaigused olid veebis. Ja minu sisehaiguste praktikatsükkel on taaskord Covidis. Vanema suri voodil ma lubasin talle, mil tema tütar, minu ema, saab terveks, siis ma teen kõik võimalikku, et ta saab suurepärast hooldust ja järelravi. Nii ma jätsin hüvasti oma vanaemaga ja jooksisin edasi oma ema juurde Irosse. Küll mäletan aga ma hommikuid, kus terve tee koju voolavad pisarad puhtalt selle pärast, et mul on tunne, et ma ei saanud teha nende inimeste jaoks piisavalt. Nende inimeste jaoks, kelle jaoks ma haiglas töötan. Kell 15.00 helistab mulle osakonna arst ja ütleb, et kui me tahame hüvasti jätta emaga, mil ta on veel hingamisaparaadi all, siis me peame kiirustama. Süda jäi seisma. Teda elustati ja noradrenaliin läks tohututes doosides. Nad ootasid, kuni me tuleme. Me jooksisime surmaga võidu. Me tulime kohale, meid pannakse riidesse ja sel hetkel tuleb osakonnarst välja ja ühest pilgust piisas. Me jäime hiljaks. Kõik, terve perekond, kõik tuttavad, sugulased ütles, et oi, et nii tubli, et kuidas ikka jaksad, aga keegi tegelikult ei teadnud, et me ei jaksanud. Näiteks eelmise aasta jõulud veetsin ma üksi kodus ja pidasin oma pere jõule läbi veebikaamera. Kui ma lõpetasin magistriõpped, ma sain oma lõpudiplomid koolis, koridoris, fotograaf tegi pilti ja selleks oli kõik. Ma läksin kooli uksest välja ja seal õnnitles minu kallis vend ja ema. Ja ema kinkis mulle valged lilled, nelgid. Ja need olid viimased lilled, mis ta mulle kinkis. Ma ei ole lihtsalt arstitudeng või abiarst. Mul on tütar, mul on õde, mul on tädi. Ja mida rohkem ma veedan aega haiglas, seda vähem ma olen oma lähedaste jaoks tütar. Seda halvemana ma tunnen ennast õe rollis. Ja seda vähem näevad pisikesed mind tädina. Ma ei saanud näiteks näha oma õepoega, kes oli toona paarinädalane, sest ma lihtsalt ei julgenud minna koju. See on õnn, kui me saame
helistada oma kallimale inimesele ja öelda Turusse, et ma armastan sind. Ma tean, et ma saan praegu helistada oma emale, aga ta ei võta enam kunagi Turu vastu. ma arvasin, et ma olen tugevam. Ei ole. Aga vaatamata raskustele ma leian endast jõudu, et jätkata oma tööd IROs. Sest mulle meeldib minu töö. Mul süda läheb soojaks, et ma saan midagi teha, et hoida inimeste tervist. Oma mõtetes ma tänan igat inimest, kes leidis aja ja koha, et tulla ennast vaktsineerida koroonaviiruse vastu. Aga kui juhtub nii, et minu lugu, minu kogemus kas või üht inimest mõjutab vaktsineerima, siis ma olen tema jaoks teinud rohkem ära, kui ma saaksin tema jaoks teha intensiivraviosakonnas, tema raviarstina. Aga on neid hetki, kus sa saad saata 98-aastase memme koju tagasi ja siis ta lehvitab sulle sealt ratastoolist, millega teda haigla välisukse poole viiakse. Ja selleks üheks hetkeks lähevad kõik muud asjad meelest ära. Sest ta on kellegi vanaema, kes just läks krapsakalt koju. Ja siis ma tahan haiglas olla. Siis ma tean, miks ma tahan haiglas olla.